Wow, bilog na bilog lang ah. Grabe. Sana may mahuling isda. Wala. Wala. Wow, bilog na bilog lang ah. Grabe. Sana may mahuling isda. Wala. Wala. Wow, grabe. Naka-jackpot ang school si Marlon. Oh, look at that. Ooh. Oh, that's too much. Well done. Laki na. Okay. Laki na ba? Malaki na, malaki na. Tingkat, malaki na rin. Oh. Oh, may crabs. May crabs ka pa pala. Ayun, may crabs ka. Ayan. Oh. Oh my gosh. Kakainin pa ata ako nito. Ay, hold on. Tignan mo naman, oh. Oh. Asan pa? I think ispat na, ano na ata to. Maalit na ata ito. Nakuha niya. Maalit ba yan? Ay, napasama lang to sa net mo. Wow. Ilan lahat to? Ayoko na ang bilangin eh. Ayan na. Oh. Ayan. May pananghalian na. Sarap ang crabs. Fresh na fresh. Ngayon, naluto na siya. Ayan. Pwede na siyang kainin. Wow. So good. Ayan. Blue crabs.